Hui ni kasiamh man dun the. Thank you. Sailuan tuang Nambol area kiam tuang VBS khang. Hei chaeng e bi e gay timei thu, nuhmei kam thu bi khou di taw mak khang, brake ro khou ta khang tu tuang the. Thang hui ni miss khat bam man the, mansei kau bam dun the mei. Mei tu charem ram gay ding the. Mansei kaseng kading thay makmei zu guang bammei the the. O, hei chap chana khat the. Aniu Nambol area khou tiku dat nimei tuang the. Taanc suina taanc mak ngai ding the. Mpeyna khang thauna gaymei chabuan nunc. Taanc suina taanna bammei tuang the. Chaeng hei the. Angom pupi khou the.